Datako yanan batawa. Adto iti programa mangtedadal kan diskusyon mainaig iti panangsalaknib iti aglawlaw. Salunat kan ekonomiya gapu iti panagbalbaliw ti klima. Intay ammon dagiti seryoso apang ta iti pangkapyagan ken populasyon iti sangalubungan. Daga, biyag, kinabaknang salakniban. Daytoy ti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM nga Datako yanan batawa. Naimbag nga agsapa iti amin nga dumdumeg dito ay 104.7 FM Radyo Sagada. Tataket Agosto 18, 2026. Manen gawis ay agaw. Oras manen para iti datakuyanan batawa, programa nga rod ti Radyo Sagada, may panggap iti aglawlaw. Panagbaliw ti klima ken dagiti kaamuan tinaintsigudan nga umili a kinakasapulan iminti na ken padurasen pay gapo iti kinatalged ken kinapudnuda. Ket itaket agininitan, o diba? Banag nga kararag tinagado nga umili ti Pilipinas, tait uneg ti dua alawas, katawan sarday ti panagtudo gapo iti bagyo ken habagat. Ti Pilipinas ket mabigbig iti sangalubungan nakas maysa kadagiti pagilyan, akadwan ti didigra iti lubong masansan nga umuna iti listaan ti World Risk Index. Dagita makadadaol nga epekto dagiti natural a peggad iti pagilyan ket nasukog babaen iti maisang sangayan a kombinasyon tinalabes geograpiko panakaisarang kinalaka maapektaran iti klima ken sosyo-ekonomiko karit. Dagiti akang runaan kababalin amang kedeng no kasano dadaelon dagiti natural a peggad iti Pilipinas ket mairaman dagiti sumaganad. Ngarod kapagayam ti oras tayo 4 minutos kalpasan ti alas 10 itang agsapa. Good morning. Nangruna apo dagiti volunteers nga manarimaan pailaeng iti panagbiro kani Miss Sofia Magalgalit Oria. Ngarod, anya dagiti peggad nga may ramanan ti Pilipinas sa numero 1 daytoy multi-hazard exposure. Na isang sangayan ti posisyon ti pagilyan tapno agigiddan mapasaran ti dandani tunggal manula nga aldaw ket dati natural a peggad. Daytoy typhoon belt, 20 tropical storms ti sumurek iti Philippine Area of Responsibility iti tinawen nga addaan iti 8 ingana siyam nga aglandfall. Kadagitoy ket adati 2 nga at least 2 nga maawagan nga super typhoons. Daytoy pa nagbalbaliw ti klima ket nangaramid kadagitoy a bagyo nga adu anakaro na parda sa manipod kadagiti nababa a level a bagyo aging gana kadagiti super typhoons. Ken may kadwa dubli-dublion tayo iti manunga daras dito'y programa nga daytoy kaadaan tayo iti Pacific Ring of Fire ti archipelago ti Pilipinas ket agtugaw kadagiti nangruna abedeng ti tektoniko a plato amang tignay kadagiti agarup 20 agin gined iti kada aldaw. Kaadwan kadagitoy ket babasit ngem sagpaminsan adda dagiti makaitunda iti didigra.
ken mangsangaili metlaeng iti nasurok 20 nga aktibo nga bulkan. Kasi iti bulkan nga mayon ken taal. Isu nga nangato daytoy kunada iti English nga seismic vulnerability. Ket may kadwa daytoy kagagalad ti pakabuklan nga kagimungan, socio-economic conditions. Agbalin adakkel adidigra dagiti peggad gaputa dakkel apas ti populasyon ket awanan ti rekurso makaibtur nga rod kadagitoy nga peggad. Nang runa bita apo ti nangato nga poverty rate. Minilyon na Pilipino ti agnanaed kadagiti saan na nasayang at construction areas. Bukod da abalay, an aramid iti nalagaan a materyales, an nalaka a madadaol iti sidong dagiti angin. Kanda dumapay nga puwersa ti bagyo. May kadwa dito'y densely populated coastal areas. Sabi nga natin, archipelago ti Pilipinas, kaya't nasa uwan, nalikmot ti kadagaan ti Pilipinas iti taaw. Kat dakela populasyon at dakadagiti ig-igid ti baybay, di ba? Kadagiti minilyon nga umili ang makarikna iti dago sa pangtama nipo diti panagnato ti waves dagiti baybay ti danum ti baybay daytoy napigsa nga waves ken uray iti tsunami. May katlo ti tungtungan ti agrurutap nga catastrophes. So iti Pilipinas ti maysa nga natural a peggad ket dandani kanayon amang tignay iti chain reaction. Iti dadumapay a makadadael a pasamak. Dagiti a panagrega iti daga gapo iti tudo. Di ba manungad lawas 2 weeks todo gapo iti bagyo ken gapo iti habagat nga mang punno iti daga dagiti kabanbantayan nadadaol ti kabakiran no sa dinno ket mano nga disso kadagitoy ket nangitunda iti grabe nga landslides, di ba? Mangiturong iti dakkel a panagrega iti daga a mangitabon kadagiti intero nga lugar. Kastamet dagiti pangkabyagan ng runa dagiti pangkabyagan ti Manalon. Ket may sapay itong usapin ng volcanic eruptions. So marikna dagiti volcanic mud flows iti mano nga disso iti intero nga Pilipinas nga mangilayos iti lahar mangpunas kadagiti pangkabyagan ken komunidad dagiti mano nga umili. Ito pa, itong nakaro nga kasasaad pang ekonomiya ken agrikultura. So, direkta may kabil iti pagad dagiti didigra. Gapo iti didigra iti seguridad ti taraon ken panagduras ti ekonomiya ti Pilipinas. Ang laki ng epekto daytoy agricultural wipeouts kanayon a lumasat dagiti bagyo kadagiti kangrunaan a pagapuan ti agrikultura a produkto ditoy pagilian ita Central Luzon, dita Cagayan Valley, iti Kapatagan pay iti Region 1 nga pagapuan ti bagas ditoy Cordillera a pagapuan ti nateng. Maikadwa di tungtungan iti peggad iti infrastruktura agtultuloy a nadadael dagiti
rangtay, kalsada, ti tungtungan ti komunikasyon, tungtungan ti kuryente, amang pilit iti gobyerno akanayon amang busbus iti pondo, iti panang ibangon manen kadagiti agdama nga infrastruktura, imbis nga agpuunan iti baro a panagduras. O di ba daytoy last week in report dagiti barangay captains nga ditabangaan nadadal dijay dalan agturong iti barangay hall, ti tamat laeng ti daycare center. Ayan dagiti anak tayo, o di ba? Uray dita tetepan na sur na tebag manen ti kabiti nga asideg iti eskwelaan. Uray dita tanulong elementary school adaman nun dagiti nargaay nga kabiti ken nagadu, o di ba daytoy eskwelaan Sagada Central School panawon pay laeng ti bagyo nga uwan ingana itata hanpay nga naisimpa ti atep nga naitayab. Talagang yun nga imbis nga agpatpatakder ti baro nga classrooms, takurang nga talaga ti classrooms, eto ikabil mo manen iti repair gapo kadagiti nadadael. Kastamet lang iti tungtungan iti agrikultura kaasi dagiti kakailyan nga manalon every year iti atidog nga panawon talaga nga maagkeb da gapo iti panakadadael nga rod dagiti mula da. Pero hindi lang mula, ito'y napalabas nga duwa nga lawas mano kadagitoy kakailyan ket pinmusay gapo iti nga rod itong landslides ken dumapay nga pagkad. Ayan, so which brings us to iti kasasaad nga nangato ti kunada nga institutional fragility ti Pilipinas. Ti epekto dagiti paggad ket kumaro gapo kadagiti giwang iti panagturay ken lokal a panang ipatungpal. Saan nga regulado nga urbanisasyon? Build anywhere you like basta kwartam. Hanaya kasjay pukan ti kayo tada permit mo nagpatakder iti kastoy ken kasjay. For example, dita Central Luzon daytoy naglawa nga dati nga kabanbantayan nga adda ti linibo nga kayo nga nakatubo ket pinukanda nga intirimente na surok sa nga ribo 1,600 plus nga fully grown trees tinaikat tapno patakderanda ti solar panels. Tapos no ititungtungan ti urbanisasyon awan garod ti planning awan ti regulation patakder ti kalsada. O di ba? Kalsada, wow, kaya tayo amin dayta. Pero haan nga nakairaman DJ slope stabilization wenno tuping awan ti umanay nga kanal uray tupay gutter ket haan nga mainaynayon iti construction ti kalsada. Kastamet DJ panang patibker iti bakras, di baban ti kalsada, tapnuhan na nga kahanga kautan ti danom. Katamo tayo matapo nga ti danom will always find the path of least resistance. Basit man dayta, uno dakkel nga betak, ket iso titurungan ti danom. Ket eto, haan nga agpapada ti local government unit capacities. Isugarod nga adda ti first class, second class, inggan na 86th class nga munisipyo. Bayat garod adamot dagiti nababak ng syudad ken ilili. So,
different capacities mutla nga gitud iti serbisyo may naig iti didigra. So dagiti na panglaw ket maiputuputong ang munisipalidad ket awanan ti budget kurang ti panagsanay ken pondo iti emergency a kasasaad tapno garud epektibo ang masalakniban dagiti umilida. Ang tendency ket maminsan i-realign dagiti dadto mga budgets no bigla nga adda ti emergency nga kasapulan nga sangwen dagiti nakurapay nga gobyerno lokal. Kasi ang pagbigay ng pondo, hindi naman kasi nakabatay iti kinakasapulan. Nakabatay dayta iti populasyon, iti land area, ken income. Diba? Sana, sukatan dayta nga sistema tapno ti alokasyon ti pondo manipod iti gobyerno nasyonal nakabatay iti needs, nakabatay iti scientific studies nga inararamid matlaang ti daddu mga ahensya ti gobyerno. O, diba ang daming hazard studies ti DNR kan basta nagadu nga researches kwartan ti umili matlang tinausar dita dagita taxpayers money ket bakit hindi gawin na basis para garod iti panang iturong iti nangat-ngato ken kinakasapulan nga pondo kadagiti lugar amang kasapulan. Ayun, so speaking of pondo kasano apakapsuton ti kinatalged daytoy tungtungan iti disaster risk reduction, ti tungtungan iti corruption, daytoy pa nagtakaw ti pondo manipod ng runa iti buwis ti umili. Ti buwis apo ket may bayadan tayo amin haan lang nga dagiti adda iti trabaho da nga agfa-file iti income taxes wano idagitoy small business owners amin tayo iti tunggal serbisyo ken tunggal banag nga apan tayo bayadan adda tinakatuon nga buwis dita. Buwiset, di ba? Buwisan talaga, buwis everywhere. Amin, ultimo kindi adati buwis na dayta expanded value added tax. So haan lang dagiti adda iti munisipyo, dagiti teachers iti eskwelaan, dagiti adda business da apo ti agbaybayad to buwis no diket amin tayo. Kaya kailangan nga bantayan no ay na ti papapanan nga rod daytoy nga kwartan ti umili. Haan kuma nga kadagiti maleta nga mapan kadagitoy daada iti tukad nangato nga tukad ti posisyon iti gobyerno ken kadagiti elected public officials. So ano nga ba? Apay nga pakapsuton ti korupsyon ti disaster risk reduction. E di alam natin, numero 1, nakapoy dagiti pasdek gapoy iti korupsyon. Agus usar dagiti kontrata kadagiti nalaka kontraktor kuno kumakadagiti nalaka materyales kandida nga ikan kano dagiti paganurutan iti kinatalged dagiti safety standards gaputa umawat dagiti inspektor umawat dagiti agpirpirma iti pasuksok. So manu dagiti agpirma ni Mr. A, B, C, D, E, F, G nga na iti letter Z ada amin pasuksok na dayta tapno mapirmaan dayta garud kontrata. So, di ba, nagpangit nga sistema. Agkurang, uno saan apulos magatang dagiti napintas nga alikamen gaputa
isupay dijay maibulsa dagitoy korap pa. So kasano nga pasardengan na daytoy panagsubliti na inkalintegan at tulong mapan kuma iti suporta iti taraon, suporta iti water infrastructures kan anya na ganan dagdumapay nga kasapulan ti umili imbes nga mapan kadagiti gagayem da nga leaders imbes dagiti tattao nga agkasapulan iti pudno nga tulong ti papanan na. Haya po, di ba? Kanayon latang nga kastoy kasi yun nga systemic nabannog ti tattao ditan. Then kumakit maumadan tapno agtignay da. Anyway, ti maysa nga problema ket nagbuntog met lang ti panagtarimaan kadagitoy da banbanag nga nadadael. Kasi eto nga dumalan manen iti tungtungan iti burokrasya, dumalan iti tungtungan iti corruption. Antay nga kung kuna nga dapat walang proseso, rumbeng nga adda iti proseso. Ngam rumbeng met kuma nga papardasen dijay proseso, tapno napardas met ti panagresponde, napardas ti panakatarimaan dagiti banbanag nga nadadael. For instance, dito sa Gada Central School. Ay nako, last year pa ilang data nga nadadaol dijay atep na inga na itata nadadaol pa ilang. Bakit? Usaran dagiti anak tayo data. Hanba nga napateg tinatalged nga pag-adalan dagiti anak tayo. Ay nako. Kaya makapaikat ti talek, di ba? Nakakawalang gana sa sistema, makapaasar nga kastalatan tinawen. Kitang-kita naman wala pang nabibigyan hustisya kadagitoy dagarod tungtungan itinakaro nga corruption. O to, real world examples. Ito flood control fiasco. My God, billions of taxpayers money na ikability maleta napan ka ni Senador this and that, napan ka ni district anya naga nakatiyawag da kadagiti engineer this and that kan dagiti adda iti nangato nga tukad ti posisyon. Ghost projects, di ba? Ghost projects, o di ba? Na-report na kompleto, yun pala hantupay nga narugyan. Tapos walang nangyayari. Di ba? So, kailangan talaga nga datayo nga umili ket agri-remote ay pus ti taxes. Wala namang maayos na return kadagiti taxpayers. Diba? Uray tupay, itong Super Typhoon Yolanda, di 2013 pa rin yan. Hanggang ngayon, kasjay, pailaang teachuran, dagiti umilipiman ijay. Haan nga natalged lata, ti pagyananda sobra nga substandard dijay. Housing units nga ayanda. Speaking of substandard, kung hindi ghost project, substandard public infrastructure. Ti corruption ket dakkel ay mangdadael is nan kinaandur nan infrastruktura. Mapagbalin kadagiti babasit apasamak iti weather conditions makapatay nga didigra. O di ba? Sabi nga nila 40% iti tungtungan iti construction projects ket mapan iti kickback
mapan kadagiti political pork barrel signatories, mapan iti pasuksok nga ito 40 to 60%. Nga maminsan ti aktual lang nga mausar para iti labor ken materyales ket 40% laeng ti budget. Kaya tuloy pampamayan dagiti itsuran dagiti manu nga proyekto, o di ba? Nagtudo lang basit na wash out amin dagita anong tawag doon, ano black nga ikabkabil dati rabaw ti semento aspalto manula ang natuduhan aramid nga proyekto narga ay DJ tuping ikabiti. Oh, kaso lang nga jigsaw puzzle DJ kalsada nga nawara. Diba? So, ay nako. So, dagita ti examples. Kaya please naman, mga opisyales dyan, tama na. Sobra kayon. Tatiya panagkutlabyo nga nagdadakkel makaitunda iti panagpusay. Panakadadaol ti ramit ti babalay ti sanikwa ti umili ken uray ti pangkabyagan. So tandaanan natin karo dagiti na insigudan nga umili indigenous peoples nga public officials saan kadi nga mamati tayo iti makunkuna nga nan agutuot nan ipugaw aunit umdan gedan. So pwede happy kayo ngayon, pero happy ba kayo nga adda tinalawa nga bilang dagiti constituents you nga agkuskuskus ti kasilyas nga inaldaw-aldaw nga agbirok ti pangkabyaganda nagagritda ngem saan nga umanay dagiti birok da para iti biyag nga addaan iti dignidad. So manen ti oras tayo apo kat 30 minutos kalpasan iti alas 10 dayta ti basit nga panangibinga iti tungtungan iti datakuyanan batawa ibig sabihin datayo nga tao ket nakasanggir iti aglawlaw nga nohaan tayo nga bantayan antayo nga tulungan ket datayo metlaeng ti ag-ani kadagiti tuggad nga ibatuna kadatayo. So naimbag nga aldaw manen daytoy ni Gwen para iti datakuyanan batawa. Ket i-follow ti Radyo Sagada iti Facebook pages na kastamot iti YouTube channel po. Para kadagiti ada iti transistor radios wano agdengdengeg batay agdengdengeg iti regular broadcast ket silulukat ti studio text line number tayo nga 0999-999-1047 para kadagiti messages you sa ludsud you ken requests and dedications. Anda kami nga iba't bati adu dagiti saniwen nga liwliwa tayo ingana iti panagdanon ti alas 12 nga ipadanon met ni partner Simbay dagiti damdaman. Hello mga ka-agri! Alam niyo